Mae hon wedi bod yn wythnos brysur arall yma yn Senedd Ewrop ym Mrwsel. Oedd ymweliad côr y gwaith gyda ni yn gynharach yn yr wythnos, a dwi hefyd wedi bod yn brysur yn gwneud cyfarfodydd a cwrdd â pobl I drafod yr adroddiad dwi'n wneud ar cymegau. Ond mae gen I bleser yr wythnos hon I gyflwyno Gwenllian Jones sy wedi dod yma I wneud profiad gwaith yn y swyddfa am wythnos. Mae gobeithio wedi bod yn profiad diddorol I ti, Gwenllian. Do, ni'n really mwynhau eistedd mewn ar y cynadleddau o Palestine I dyfodol yr amgylchedd a ffermio Ewrop. Oedd yn really dda gweld fel oedd popeth yn cael ei weithio fan hyn y Senedd a fel yn y swyddfa chi hefyd, sydd oedd popeth yn neud oedd yn chi'n neud lot o waith yn y swyddfa. A ti wedi cael profi pethau gwahanol a cwrs a pobl o wledydd eraill. Ymarfer dy ieithoedd di? Ydw, fi wedi clywed lot o Ffraneg a Sbaeneg fan hyn. Yn rili dda I fi, achos fi'n studio ieithoedd a ddyn dda cwrdd â pobl o pob gwlad a gweld fel bod pawb yn gweithio dy gilydd. Yn rili dda. A ti wedi bod yma mewn wythnos lle mae profiad Cymru wedi bod yn uchel hefyd? Ydy, oedd gweld cwr y gweilch yn canu yn rili dda, yn rili dda I gweld clywed cneuon Cymraeg yn y Senedd. Fesych chi yn dweud wrth bobl eraill, pobl ifanc, myfyrwyr, bod yn werth dod yma I gael y profiad o fod yn y Senedd am wythnos? Byddwn, mae'n rili dda I weld pa mor bwysig yw Senedd Ewrop I bawb, a mae'n cyfle gwych I bawb dod I nabod gwleidyddiaeth Ewrop mwy a dod I weld beth mae pawb yn neud dros eu gwleidydd. Yn profiad gwych. Dwi'n falch iawn. Diolch yn fawr. Diolch.